vamos a hacer un tutorial entonces de cómo enlazar la aplicación de Chordy con el software de Cubase. Bueno, entonces básicamente esto es para, como ustedes ya saben, pues el software de Chordy no se puede, no se puede utilizar con sonidos de Kontakt. Entonces la idea de este video entonces es enlazarlo con Kontakt para poder entonces tocar, utilizar sonidos de Kontakt aquí en el programa de Chordy. Ya pues como ustedes saben, Chordy es una aplicación que no tiene para uno cargar sonidos, sino que básicamente lo que ya hace es reconocer únicamente el teclado como controlador y simplemente reconocer pues el piano ahí. Pero como tal esta aplicación no tiene sonidos que digamos. Bueno, entonces para hacer esto nosotros debemos descargar antes que todo un programa, un software que se llama LUTMIDI, y eso lo vamos a buscar en Google. Ustedes van a buscar ahí en Google LUTMIDI, tal como pueden ver ahí, y el primer resultado que aparezca, se van a meter en el primero que aparezca aquí, por ejemplo, donde dice LUTMIDI, y es un archivo, un programa pues muy liviano. Allí está, le dan donde dice Download Me, pero yo no lo hago porque ya lo tengo descargado. Entonces ustedes simplemente le dan ahí y ya pues él automáticamente se descargará. Creo que se descarga un archivo RAR y lo que hacen es descomprimirlo y pues eso sería pues ya todo por ahora. Y listo, una vez descargado eso, primero que todo, bueno, ahora en el Cubase, ¿sí? Yo por ejemplo aquí ya tengo ya cargado un sonido ya en Kontakt acá. Voy aquí a mostrarles cuál tengo ahí, que es el Motic. Suena así de la siguiente manera. Eso también es muy bueno porque uno puede, básicamente lo que estamos haciendo aquí es utilizar Chordy dentro del mismo Cubase. Como ven, aquí está sonando la aplicación, aquí está sonando Kontakt, pero a la vez, como pueden ver, aquí está también el Cubase, el Chordy a la vez. Voy a ponerlo aquí, voy a separar la ventana aquí de Windows para que vean que realmente se está ejecutando a la vez el programa de Chordy. Voy a cerrar aquí esta ventana. Y aquí voy a poner el Chordy. Y como ven, realmente el Chordy en este momento está sonando es con la misma, con el sonido de Kontakt que tengo ahí ya abierto. ¿Sí? Yo aquí, por ejemplo, ya lo tengo aquí, ya me funciona. No tuve necesidad de utilizar el LUTMIDI porque ya pues el computador como que ya lo tiene abierto, ya no tengo necesidad de abrirlo, sino que aquí no sé si se alcanza a ver, aquí aparece ya activado, aquí dice LUTMIDI y al ladito hasta dice que está en comunicación, es decir que está como que ahí los datos están ahí pues compartiendo ahí. Entonces yo creo que ustedes también al momento de utilizarlo no van a tener necesidad de estarlo abriendo, sino que ya pues automáticamente aquí se va a mostrar aquí en este cuadrito de notificaciones. Listo, entonces como les decía, entonces básicamente lo que estamos haciendo acá es utilizar Chordy dentro del mismo Cubase, y lo mismo también podemos hacer con el software de Miraculous. Podemos abrir Miraculous, tanto Chordy aquí en Cubase, para así visualizar lo que estamos aquí tocando en el programa de Cubase, todo lo que estemos ahí mezclando, todo lo que estemos tocando, todos los instrumentos virtuales, ya sean guitarras, pianos, lo vamos a poder ver aquí tanto en Chordy como en Miraculous. ¿Listo? Entonces, bueno, aquí por ejemplo ya tengo aquí, ya me suena aquí ya me suena Chordy aquí. Entonces, listo, una vez abierto eso,
el Cubase. Entonces básicamente, entonces después de eso se van a ir a la, al LUT MIDI, lo van a abrir. Voy a irme aquí al escritorio y buscan aquí LUT MIDI, lo abren, listo. Después de haber abierto ya Cubase, abren el LUT MIDI. Si de pronto no les funciona al principio, entonces cierran el Cubase. Si no les funciona primero abriendo el Cubase y después el LUT MIDI, entonces hacen la prueba al contrario. Primero abren el LUT MIDI y después ahí sí abren el Cubase. ¿Listo? Listo. Entonces una vez abiertos esos dos programas, tanto el Cubase como el LUT MIDI, nos vamos aquí a Contact. Cargan primero la librería que quieren probar. Eh, yo aquí ya cargué esta. Listo. Entonces ya abiertas ahí, van a hacer clic derecho y van a abrir y le van a dar donde dice añadir pista MIDI. Vamos ahí a aceptar. Y aquí en esta pista MIDI, pues miren que en la parte izquierda, voy a ver si aquí voy a abrir un momentico aquí. Pues voy a ver si puedo señalarles acá. Aquí en esta parte de aquí, no sé si voy a ver si lo puedo señalarles acá, para que ustedes puedan ver. Aquí donde les estoy aquí encerrando con un cuadrito rojo. Miren que ahí está así tal cual como aparece ahí. En la primera entrada ustedes ven que dice HAL MIDI Inputs y en la segunda dice LUT MIDI. Por lo que se hace básicamente, lo que tienen que hacer básicamente aquí es mandar ese sonido de Contact, mandarlo, lo que están entrando acá, este sonido lo que tienen que hacer es mandar el sonido de Contact, el que tienen aquí ya, y mandarlo a la salida del LUT MIDI por, o sea que en la salida esté el LUT MIDI por, para que así eso que estamos tocando ahí aparezca aquí, pues aparezca aquí, aparezca en el Cubase. Listo, aparezca reflejado, perdón, en el software de Chordi. ¿Sí? Bueno, listo, aquí por ejemplo ya pues ya me aparece a mí ya aquí, ya ha tocado, como les decía, pues ya está enlazado ahí. Listo. Si de pronto les genera conflicto, algo que también pueden hacer, si de pronto no les quiere dar, es seleccionar. A veces toca hacer esto, dejan presionado control, la tecla de control y la tecla de alt para pues seleccionar estos dos canales acá, el de conta y el de MIDI, para poder que a la vez se le suben ahí si quieren pues si llegan pues a tener conflictos y eso, pues acá al momento de escuchar el contact y a la vez pues estar ahí verificando ahí que las notas van apareciendo en shorty. Bueno, si de pronto también, bueno, algo que también puede funcionar, si de pronto no les quiere dar aquí en shorty, le van a dar, si no les da así, pues si no llega, pues llega a pasar que no llegar, le dan aquí en LUT MIDI por, en shorty, donde dice MIDI Input, y le dan donde dice LUT MIDI por. Ahí también es para que el shorty se enlace también con esa aplicación de LUT MIDI, que es la que se está encargando como tal de mandar ese sonido de contact. Es como tal el LUT MIDI por, es lo que está haciendo, lo que está haciendo es enlazar ahí el,
la salida, lo que está saliendo de contact al Chordi, ¿sí? Listo, entonces de esa manera nosotros podemos utilizar los sonidos de contact en la aplicación de Chordi. Podemos usar cualquier librería de sonido, podemos abrir la que sea ahí y el programa pues, lo va a reconocer como tal. El Chordi, ya, primero entonces deben descargar entonces ese programa Ludwig Beatport, y una vez pues ya descargados el programa, lo abren los dos, Cubase y el de Ludwig Beatport, y ya pues en Chordi selecciona entonces de la entrada donde dice MIDI Input, selecciona donde dice Ludwig Beatport, aunque hay veces ya después de ya usarlo uno mucho tiempo ya no hay necesidad de darle aquí en Ludwig Beatport, sino que ya automáticamente Chordi ya se conecta con él. Pero si no les llega a dar, entonces primero lo recomendaría es que le den aquí donde dice Ludwig Beatport, que le den ahí para poder que pues ya se les enlace todo y puedan ver reflejado lo que están tocando con Conta en Cubase aquí en Chordi. Entonces eso sería como tal el video. Entonces esa es la única forma que yo conozco para poder usar sonidos de Contact en Chordi, es a través de aquí de Cubase, haciéndolos por medio de Cubase. También hay otros programas como gratis, como creo que es Reaper. También en Reaper también puede ser cualquier DAW, Ableton. Entonces de esta forma se puede enlazar, se puede utilizar los sonidos de Contact, pero pues ya utilizándolos desde el mismo Cubase. Aunque pues yo creo que también se puede hacer sin necesidad del Cubase. Voy a hacer la prueba de una vez a ver si da. Vamos a hacer la prueba de una vez a ver si da. Vamos a intentar a ver si se puede cargarlos directamente abriendo el contact. Abriendo el contact sin necesidad de utilizar pues el Cubase. Vamos a hacer esa pequeña prueba a ver qué tal nos va. Bueno, aquí se me olvidó hacer de pronto la prueba con el Midiculous. Con el Midiculous pues sería lo mismo. Vamos a abrir entonces aquí el contact. Voy a volver a dejarlo como estaba el Chordi. Listo, muy bien. Entonces aquí voy a abrir la librería de vamos a ver por ejemplo esta, a ver qué tal nos va. Bueno, aquí primero tenemos que seleccionar el controlador, que es el MX. Listo, muy bien. Bueno, aquí también nos dio, parece que sí dio. Aquí como pueden ver no hubo necesidad de abrir el Cubase como tal, sino que directamente no tuve que mover nada como tal en la aplicación el programa de Contact, sino que simplemente me fui aquí a Chordi y le di en Yamaha MX Serie 1 y listo. Voy a darle en todos los MIDIs a ver qué pasa. También funciona el Ludwig Beatport. Bueno,
funciona. Toca dejarlo entonces en MX Serie 1 o en todos los MIDIs. Yo lo voy a dejar por ejemplo aquí en MX Serie 1. Voy aquí a separarlo para hacerlo un poco más pequeño. Se puede dar también el contact. Hacerlo un poquitico más chico acá, para que ustedes puedan ver. Como pueden ver, se pudieron dar cuenta, no hay necesidad de abrir el Cubase para poder utilizar Shorty con los sonidos de contact. Aquí estoy utilizando entonces, como ven, el contact con el contact abierto y la aplicación de Shorty, y como se sincronizaron.